Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Юлдашева, Азат Йыһаншин, Илһам Рәхимов, Рива Исхакова, Заһир Вәлитов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сара Буранбаева, Илфат Йомағолов, Гүзәл Маликова һәм башҡалар. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, ҡуйыусы режиссеры Әнүәр Нурмөхәмәтов, ҡуйыусы операторҙар Рәмил Хәйруллин, Урал Ғатауллин, ҡуйыусы рәссам Павел Панов, композиторы Ришат Сәғитов, тауыш режиссеры Нил Дистанов, режиссеры Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Ышанмайым. Ышанмайым, ышанмайым. Әсәй, әсәй. Әсәй, әсәй. Һаумы, Айһылыу? Һаумыһығыҙ. Айһылыу, ғәфү ит. Һинең ҡайтҡаныңды ишеттем дә борсорға булдым. Һине ҡалаға следователь янына саҡырталар бит әле. Кемдеңдер нимәһелер юғалған һәм һинән күрә әртисе. Хаталыр тип әйттем инде мин уларға. Һинең ғүмерҙә лә улай эшләмәйәсәгеңде аңлаттым. Рәхмәт һеҙгә, ағай. Беләм мин уларҙың нимәһе юғалғанын. Тик ул юғалған әйберҙәр үҙҙәренең фатирында, йоҡо бүлмәһендә ҡумтала ята тип әйтегеҙ следователгә. Миңә үҙҙәре урлаған булып сыға минең. Шулай килеп сыға. Кодексты уҡымаған микән ни? Уны һис уйламай, бур урынына төрмәгә ултыртыуҙары ла ихтимал. Әйҙә үҙҙәре асыҡлаһындар. Ҡайҙан, нишләп юғалған ул әйберҙәр? Әй, ярай. Тик былар асыҡланып бөткәнсе, зинһар, ауылдан бер ҡайҙа ла китмә. Вәғәҙә итә алмайым. Һис уйламағанда ауылдан сығып китеүем бар. Ҡайсан? Ниңә? Белмәйем. Бәлки иртәгә үк. Аллаһы Тәғәләнең ҡушыуы буйынса. Әйе шул. Шул мәлдә борсоғаным өсөн ғәфү үтенәм. Хеҙмәт. Ғайсар тураһында ла әйтәйем. Тағы ла нимәлер булған шикелле. Кем менәндер һуғышҡан тиҙәр. Ҡыҫҡаһы, ҡабаттан суд буласаҡ. Айым, һөйөклөм, берҙән-берем. Нишләргә миңә? Бәлки тапмаҫҡалыр ул баланы. Әллә табайым да. Роддомда ҡалдырайым икән. Ниңә өндәшмәйһең, айым? Яуап бир. Күптән был тиклем ауыр тапҡандары юҡ ине. Әсәһенә бер-бер хәл булмағайы тип ҡот осто. Ҡыуан әле, ҡыуан әле, кил әле бында. Ой, ниндәй ауыр малай. Бындай баланы яҡты донъяға тыуҙырғансы күҙең аҡайыр. Ҡана, ҡана, ҡана. О, 5 кило барҙыр, ә? Әллә башы шаҡмаҡ инде. Ысынлап та. Шаҡмаҡ баш. Аҡыллы булырға оҡшаған. Белмәйем, белмәйем киреһенсә булмаһа. Квадрат баш бала донъяға тыуҙымы әсәһенә мәшәҡәт өсөн генә. Ниндәй мәшәҡәт булһын инде? Бер жиганды көт тә тор. Тыумаҫ борон баш тартҡас, ниндәй мәшәҡәт булһын инде? Әйҙә, әйҙә. Ну, герой, бәхетең бар икән. Амнистияға эләкмәһәң, бер 5 йыл сәпәйҙәр ине үҙеңә. Хөкүмәткә рәхмәт уҡы. Рәхмәт. Рәхмәт. Ҡасан сығаралар һуң? Хәҙер сығаһың. Бына ошонда, ошо ҡағыҙға ҡул тамғаңды ҡуй ҙа. Бөттө. Хуш. Башҡаса бында эләгергә тырышма. Һинең кеүектәр бында сыҙамай. Уҡытҡандарҙыр бит, мә? Уҡыттылар. Академия бөттө мин бында. Әле бында бер абзый килеп киткәйне. Исеме Әсҡәт тиме? Шунан. Ул һинең бәпесең тыуған ти. Шуны әйтергә ҡушты. Ҡасан? Бөгөн шикелле. Кем? Бәпес. Юҡ, малаймы, ҡыҙыҡаймы? Барғас белерһең. Ҡайҙа барғас? Роддомға. Роддомға. Һин бары шулай пивнушкаға инеп, донъяңды онотоп ҡуйма. Эй! Асығыҙ! Зинһар өсөн асығыҙ! Шулай итеп, Айһылыу, һин балаңды ташлайһың инде. Ниңә өндәшмәйһең? Аныҡ ҡына итеп әйт тә. Эйе, ташлайым. Һөйөклөм. Бындай ҡарар бик ныҡ уйланып хәл ителергә тейеш. Күптәрҙе күреп беләм. Ошо аҙымдарын яһағас, бик ныҡ үкенәләр. Һинең дә иҫеңә төшөр, әммә һуң булыр. Аңлайым мин һинең хәлеңде, ҡыҙым, аңлайым. Студентка ялғыҙ, көн күрешең бик шәптән түгел. Мин яңғыҙ түгел, апай. Шулай булғас, шулай булғас, Айһылыу. Тимәк, хәлең әле бик насар түгел. Тормош шул хәтле малама. Ер йөҙөндә ожмах юҡ, мин ризамын. Фани донъяла ғүмер кисереү, сәғәт һайын, көн һайын һынау тотоу. Ә һин беренсе һынауҙа уҡ һынып төштөң. Был беренсе һынау түгел шул. Шулай ҙа булһын ти. Егеттәр, бәпесем тыуҙы. Дүртенсе роддомға ғына алып ташлағағыҙ ине, а? Яра. Ярай, улам. Вот рәхәт итәй. Йәл. Бик йәл, ҡыҙым. Һине күндереүе бик ауыр буласаҡ, Айһылыу. Тимәк, һин был ҡарарҙы бер үҙең генә үҙ теләгең менән ҡабул итмәгәнһең. Был осраҡта әлбиттә һине күндереп булмаясаҡ. Ярар. Бына бында ҡайһы бер ҡағиҙәләрҙе үтәргә кәрәк буласаҡ. Бына ошо форма буйынса, бына ошондай ғаризаны күсереп яҙырһың. Бына һиңә ҡағыҙ, бына һиңә ручка. Ә бына бында яҙып бөткәс, ҡулыңды ҡуйырға онотма, йәме? Яҙып бөттөңмө? Тикшерәйек әле. Шулай. Ҡул тамғаңды ҡуйырға онотҡанһың. Ошо бәләкәй генә бер кәкре тамға кеше яҙмышын хәл итәсәк. О, ҡыҙыҡай, терһәгеңде тешләрҙәй булырһың, әммә эш иткән булыр. Мә. Ҡуй ҡул тамғаңды. Ғайсар? Ғайсар? Рәхмәт ағай, мин атай булдым! Әсәй, мин атай булдым! Мин атай булдым, Рәхмәт ағай! Ғайсар! Әсәкәйем! Әсәкәйем, мин атай булдым! Ағай, уға рәхмәт әйтегеҙ. Килен! Нихәл, килен! Эй, шаҡмаҡ баш! Әйҙә, китәм! Мин атай булдым! Эй, бында ҡара! Бында ҡара! Улым! Бәләкәсем! Ҡара, ҡыҙым, ҡара, ҡыҙым! Бәләкәсем! Ҡотлайбыҙ, ҡотлайбыҙ һине! Ҡотлайбыҙ! Ғайсар! Не, әйт, Айнур, малаймы, ҡыҙмы, Айнур? Малай. Малай! Малай! Башы шаҡмаҡ! Башы шаҡмаҡ, башы шаҡмаҡ! Башым үҙемдеке кеүек ине. Әле ысынлап та шаҡмаҡмы? Башым үҙемдеке кеүек ине. Әле ысынлап та шаҡмаҡмы? Салҡан ятып алып ай шарҡылдай. Салҡан ятып алып ай шарҡылдай. Салҡан ятып алып ай шарҡылдай. Минән көлә тапҡан аҡмаҡты. Улым, һора әле, һөтө бармы? Һөтө бармы? Һора әле. Бармы? Бар ти. Илаймы? Бар ти, әйе. Йоҡлап тик ята? Йоҡлаймы? Ә һин нимә эшләп йоҡлап тик ята? Иламаған әйҙә, бик әйбәт, иламаған. Вау, вау, тип, Исемен кем итеп ҡушаһы? Илһам. Мин таң ҡалам, айҙай көләс, яҡты йөҙҙәрең. Ә мин һине ғиҙеп асмандарҙым. Нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар зарығып эҙләнем. Айһылыуым, айым, затың наҙың, үҙе моңһоу, үҙе тәкәббер. Эй, туғанай, фатихағыҙ итмә, етмә, ғүмерлеккә етер һөйөү бит. Айһылыуым, айым, затың наҙың, үҙе моңһоу, үҙе тәкәббер.